Daudaun ne'e juventude timoroan kuaze sai ba liur, la'ós eskola, maibé ba servisu hodi sustenta família, ida-ne'e la'ós sala juventude sira, maibé Estadu no Governu Timor-Leste mak injeta joven sira nia kakutak ho osan, la prodús sidadaun ne'ebé mak kualifikadu atu lori nasaun ne'e ba tinan 50 ka 100 mai. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk José Alves da Costa ba STL iha nia knaar fatin Farol, Segunda ne'e. Sai ba liur barak, la'ós ba eskola, maibé ba iha servisu, ne'e sei fó impaktu ba ita-nia futuru Estadu ida-ne'e. Tanba saida, ita agora, ita-nia Estadu, ita-nia governu injeta ema nia kakutak ne'e ho osan de'it. Oinsá mak ó hetan osan. Maibé la'ós koko oinsá maka atu bele prodús sidadaun ida ne'ebé kualifikadu atu lori nasaun ne'e ba tinan 50, tinan 100 mai. Ita la kria joven vizionáriu. Ita kria fali, saida? Joven ida ne'ebé mak ita hakarak nia sei ba iha instante ne'e. Nia dehan ida-ne'e la'ós joven sira-nia sala, no obrigatoriamente joven sira mós lakohi sai ba liur hodi husik família, maibé tanba kondisaun situasaun mak obriga. Iha fatin ketak Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, Valentim da Costa Pinto haktuir, tuir sira-nia observasaun, joven sira ne'ebé mak ba buka servisu iha rai-liur kuaze ho idade 20 mai kraik. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ke ita presiza tenke haree. Ami-nia observasaun katak ita-nia joven sira ne'ebé ke ba buka servisu, liuliu ba tuir kursu sira-ne'e, mesak idade 20 anos mai kraik barak. I ida ita loloos ne'e tenke presiza hadi'a ita-nia rekizitu sira-ne'e para labele fó oportunidade ita-nia joven sira-ne'e tanba ita-nia joven sira to'o oras hanesan ne'e presiza Estadu ninia atensaun para apoiu sira ba eskola. Santina Castro, STL News.